trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, eat fresh. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Ling and Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djasabra ocho di augustus di dies ora di mainta te ku tres ora di atardi ku hopi aktividat manera karusel, dino jump, Disney characters, water slide, weganan i hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling and Sons i ta kompletamente gratis. Djasabra ocho di augustus bin disfruta ku henter famia di Ling and Sons su Kids Fest 2026! Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dot com pa mas informashon i oferta di membresia. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, bon bini na 90 Grado, bo kompas den notisia. Awe nos ta 6 di augustus, ndushi djaweps. Deseando bo uh, des, lo miho den e dia di awe i mas ku semper nos ta trese na pa bo Lo ultimo den educacion, local, internacional y tambe positivo. Danki pa sintonisa nos. Cu nos ta riba nos live stream den momentonan aki. Entonces, si bo tin costumber di semper scucha nos via e canal 90, cu bo por subi riba nos Facebook of YouTube page di canal 90. Bo ta mira nos live y asina bo por comparti tambe pa mira uh, tur nos noticianan, tanto local y internacional, cu imagen den momentonan aki. Mi nomber ta Jenny Ray Derks. Cu bo por message mi na 568 9000. I laga no mi kompartí ku boso nos titularnan pa awe. E Minister Gerlin Cruz ta desea tur hoben éxito ku nan estudio den exterior. Ayera mayoria di nan e grupo di mas grandi a sali rumbo pa Hulanda. I tambe nos ta bai skucha Minister Mervin Wyatt Ras kende ta papia un tiki mas tokante e formalisashon i e koperashon ku Fundashon Brasami pa tratamentu di personanan ku adikshon bou kuratela. I tambe kampaña di Baki Blou pa kita arma for di sirkulashon rònt di Aruba no a resultá unu muchu positivo. Y awe nos tambe tin un entrevista live cu nos den studio. Hunto cu nos, nos tambe scucha di Elton Cruz, cu ta representante di OIG. Elton Arends. Elton Arends, cu ta representante di OIG. Cu ta papia nos tocante e vision pa revitalisacion di centro di Oranjestad. Y naturalmente nos tambe tin noticia internacional pa comparti cu bo. Y pa nos cuminsa di biahe aki cu nos prome noticia local. E minister di Enseñansa, Gerlin Cruz, tabata presente na momento cu e grupo di studiante di mas grandi a sali rumbo pa Hulanda y el a hiba palabra y bon deseo pa tur hobennan. Laga nos scucha. Guys, m'a papia cu algun di boso na pasa, conversa, mi ta hopi contento pasobra mayoria di boso cu mi a hasi e pregunta si ta cla p'e, si boso con e gevoelens ta, hopi di boso ta contesta boso ta ready for it. Y esey ta laga anos tambe ta trankil, pa nos sigur como gobierno, nos ta hasi e peticion na boso tur pa corda cu boso a traha pa yega akinan. Boso a studia, boso a prepara boso mes pa por haya oportunidad pa por biba afo, pa por yega Hulanda y e momento aki a yega. Awor akinan boso tin cu bay brasa boso meta, brasa boso soñonan, no laga nan bay. E caminda nunca ta bay ta completely easy. Y esey ta semper den bida, no solamente ora bo ta studiante. Semper ta bay tin cos bon, ta bay tin cos menos bon, pero no lubida pakico boso a dicidi pa bay afo y tuma e decision aki cu awe, ta habri un porta y ta habri un oportunidad nobo pa boso. Sena mes, ta e dia cu studiantenan a prepara nan mes p'e y studiantenan a scoge pa bay studia den exterior pa sigui nan estudio avansa. Y tambe na aeropuerto di Aruba, Departamento di Enseñansa, representante Sharin Cruz, cu aki muchanan y nan mayornan tabata presente y tambe a hiba su palabranan. Studiantenan, colega di Aruba Leiding, nos ta hopi falta di Genevieve awe, pronto recuperacion. Triple A, danki pa boso tremendo trabou y cooperacion di semper. Marilyn, we appreciate you very much. Y tur presente, studiantenan, e ora a yega. Dus, nos ta para akinan yen di orguyo mirando boso bay sigui tuma e next step den boso carera, Miami asina. Nos tin 109 studiante awe riba vuelo, total 198 studiante lo bay Aruba. Y nos ke desea boso tur cos bon, hopi sano huicio, enjoy the ride, corda bon, no ta por nada bo a of no bo yega asina leu paso bo por. No laga ningun hende ni nada bisa bo of gaña bo of laga sinti cu e ta diferente. Dus bo por ke hinca esey den bo cabes y corda semper e meta cu bo bay cu ne. Y ayera nos a trece den noticia y nos a trece un bes mas cu a formalisa e cooperacion cu Fundacion Brasami di Corsou pa tratamento di personanan cu adiccion bou curatela. Awe nos a scucha palabranan di minister encarga cu salud y maneho di adiccion, esta Mervin Wyatt-Ras. Awor firma entre nos ministerio y Brasami, cu ta keda na Corsou, e ta un facilidad pa cu ta ofrece personanan cu adiccion, personanan cu tin problematica mas aleu, cu no por biba na cas, un sosten, un guia, terapia y asina ey esaki lo bay haci posibel cu personanan cu na Aruba ta biba, algo cu nos ta yama nan ta biba riba caya, nan por haya un bida mas digno, un ayudo pa asina nan por rehabilita, nan por sigui cu nan bida. Y ta algo cu nos a bin ta hereda den e gobernacion aki. Na momento cu nos a asumi responsabilidad, nos a constata cu no tin e contract aki mas cu Brasami, cu ta. un entidat ku por yuda nos den e tipo di ayudo aki i nos tin hopi adiktonan ambulante, e ta un problema serio na Aruba unda ku a lanta di parti di gobièrnu un task force, nos komo ministerio a lanta tambe un komishon pa asina nos por bai buska forma pa atendé ku e tipo di clientenan aki cu mester e guia mas, bo ta bisa mas den forma gesloten, un forma cera y nos ta basta leu cu esaki, nos tin un suma riba presupuesto, sin embargo nos tin cu keda cla cu diferente puntonan tecnico pa nos por cuminsa cu e facilidad aki, mientras tanto nos ta buscando otro solucion y of alternativa y esaki ta un di nan y nos ta hopi agradecido na Fundacion Brasami pa duna nos e sosten akinan. Mi mes a bishita nan na mei hunto cu nos Chief of Staff pa asina wak con leu nos ta cu e proceso pasobra tin un aña caba tabata bezig cu e proceso akinan y nos por a tuma nota cu durante corto tempo e ora nos por a yega e ora na e contracto aki. Ku ta wòrdu firmá i awoki presente tabata ta tambe na e okashon aki Directie Volksgezondheid banda di Fundashon Brasami i nos ministerio pa asina na momento ku nos haya e posibilidat akinan dus inicia kuminsá inisiá nos por via di indicatiecomissie por screen e personanan I e ora disidí ken persona por bai ser mandá pa Kòrsou. Naturalmente unda tur di klientenan por kumpli ku e rekisitonan, e kriterianan ku tin. Naturalmente tin kriterianan ku ta nesesario pa nan tambe por mantené, pero nos lo bai hasi nos posibel huntu ku E fundashon aki pa zòrg ku klientenan ku tin mester ku ta urgente awoki ku por ser mandá den eksterior pa un tratamentu. I lokual ku nos a papia di dje tambe ta ku nan lo mester tin un bon komunikashon tambe ku vèlt, dus a organisá dos dia di interkambio ku vèlt. Tabata tin diferente representantenan di diferente fundashonnan òf entidatnan na Aruba ku ta traha riba adikshon, manera Respaldo, Stichting Hunto, tambe otro entidatnan, Reclassering Kinderbescherming, OM, tur tabata presente pa asina interkambiá pasobra e problematika E di adikshon no ta un problematika di un persona, e ta un problematika di henter nos komunidat. I e persona ku ta adikto, nos tin un grado di adikshon hopi haltu na Aruba, e ora ku e yega e ekstremo ei ku hende tin ku biba riba kaya, e ta un ekstremo hopi leu kaba. I p'esei ta importante ku nos por traha huntu, pasobra importante ta pa nos por ofresé nos komunidat dignidat, respetá nan derecho i duna nan e oportunidat tambe pa un mihor bida. Pasobra si bo yuda un adikto, bo no ta yuda solamente e adikto, bo ta yuda su famia i bo ta yuda henter komunidat di Aruba. E lider di frakshon di PPA, señor Edward Pieters, a labora riba un karta ku frakshon di PPA a manda Ministerraad riba e desishon ku Minister di Turismo Wendrick Cecilia a tuma ultimamente ku e fondonan di ata. E karta aki ta basá riba kuatro punto. E e e título di e karta bisa Inzake, onderwerp inzake onrechtmatige gunning afvalbeheercontract, oneigenlijke onrechtmatig gebruik van publieke middelen en schending wettelijke kaders. Anto esaki tabata un reunion ku nos a yama i esaki a tuma lugá dia binti ocho di mei. Den e reunion aki ku PPA a yama pa nos por haña mas informashon tokante di e destaho públiko, tokante di e zona di desperdisio, etcetera, nos a hasi pregunta na minister pa nos por haña dokumentashon. Den e kaso akinan nos a haña kartanan, nos a haña un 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 bo ta bisa un kontrato di Serlimar, nos a haña un kontrato di di Ecotech, un kompania privá, i nos a haña tambe un request for support. Awor, Den e kartanan aki loke nos a pidi tabata ta un prueba di un destaho públiko. Nos no a haña e prueba ei di destaho públiko i djis aki pueblo di Aruba mi ta bai splika pakiko e destaho públiko aki. Pero en fin, nos a manda un karta kaminda ku nos tin kuater punto riba djele. Pasobra, basá riba artíkulo 20 di e Landsverordening Instelling ata, Aruba Tourism Authority, e minister tin un poder òf e tin un outoridat pa por duna instrukshon na ata pa nan por haña òf pa nan por duna instrukshon na ata. Mi lag'é te einan un ratu. Anto e Instrukshonnan aki ta pa den algemene mate, ke men e no ta algu pa konan spesífiko. Esaki ta artíkulo 20 di e lei aki. Segun Pieters, Minister Wendrick Cecilia a desviá di artíkulo dos, pasobra e artíkulo ta bisa ku ata su tarea prinsipal ta pa promoshoná Aruba komo destino turístiko. Pieters tambe ta bisa ku segun e no a tuma ningun destaho públiko promé ku e desishon di e minister. Arti e di tres punto tabata ta e schending van artikel twee di e mesun landsverordening. Ke men bo a se bo bo a desvia di e artikulo dos. Kiko artikulo dos ta bisa? Ku ku den e kaso kinanan e e e minister no ta bai eigenlijk bin ku un maneho of rekohementu di sushi via e zona di desperdisio, pero e bestaansrecht di ata no ta p'esei. Bestaansrecht di ata ta pa nan por merkadiá, pa nan por perkurá pa e tur e produkto turístiko, etsetera, etsetera. Pero e no ta pa vuilnisbeheer of pa rekohementu di sushi, pasobra esei ta un un tak di pais Aruba. Ke men, Ora ku bo wak e artíkulo dos akinan bo a desviá di e propósito di e meta di ata. I mirando tur e artíkulonan aki, tantu artíkulo 20, 21 i artíkulo dos di e mesun Landsverordening aki, nos ta haña ku e di kuater punto e ora ta ku bo a pasa òf bo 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 a schend e beginselen van behoorlijk bestuur. Pakiko? Pasobra uno, una bes ku bo no tende bo mes na destaho públiko, esei ke mende ora bo bo no ta transparente, bo no ta komo ta bisa, bo no a duna un fair chance na e otro kompanianan pa por partisipá na e destaho públiko aki. Entonces, una bes ku bo no ta transparente, ku bo no ta kumpli ku artíkulo 21, Pasobra abo a duna e aanwijzing na ata, e ora ta algo ku bo nos no nos no por wak niun otro manera ku bo a kibra e parti di behoorlijk bestuur esta good governance. Y demas noticia, no ta desconoci cu na Aruba tin hopi arma, sin embargo na varios ocasion a haci yamada pa entrega e armanan, e balanan den e baki blauw na KPA, Pero esaki no tabata tin un resultado mucho positivo. Presidente di sindicato spa Lito Laclay ta elabora mas riba esaki. Sa, ora bo mi ta vocero prome cu esaki, prome esaki mi ta traha otro departamento cu historicamente cu e entregament di arma no ta traha den nos cultura. Dus nos nos dedica investeer mas bisa un shen mil na na baki na pone rond di Aruba y toch nos no ta logra esaki. Nos tin cu busca un otro strategia pa cu esaki. Awo si bo puntra mi di e parti criminalidad nos tin cu zorg pa pa e persona cu tin un arma di candela, e persona cu ta deal den e arma di candela sinti cu en berdad nos tin un rosea cayente riba nan. Den e caso aki si nos wak cu e resultadonan ultimo of loke a pasa ultimo no ta no ta mustra esey. Atrobe nos di cuerpo policial nos tin cu traha e parti represivo, atrobe e parti preventivo pa cu esaki otronan tin cu zorg esey. Conhuntamente nos tin yega na na cifranan cu cu nos ta wak na final di aña lo baha. Enton te awor aki e ta un tiki alarmante. Wak esey ta mustra tambe cu cuerpo policial cu un tekort na personel di mas cu 40% tin hopi trabou pa haci y si bo wak bon tok mane cu un investigacion of algo pasa investigacion cuminsa nos ta resolve e casonan mi mi coleganan ta resolve e casonan asina aki tok Ku e poko material ku nan tin, ku e poko kusa nan tin, e poko kapasidat ku nan tin, tòg bo ta wak un resultado positivo. Ora ki mester bin ku leinan, atrobe body cam ku dash cam ta hopi importante, mi ta keda para riba esaki. Mester bin ku leinan, kambia sierto leinan, m'a komprendé ku ora m'a papia ku e ultimo biaha ku e personel di DWZ, Landsverordening Politie, sierto kosnan mester wòrdu kambiá. I ora esakinan wòrdu kambiá e legalmente nos por usa esakinan tur tur kaminda. I atrobe e ta zòrg pa e e pa por ehèmpel e investigashon tuma mas liga lihé mas mas lihé posibel. Awe tin koleganan ta warda ta warda òf tin ku warda un investigashon kana kaba i despues haya un resultado por ehèmpel di Ministerio Públiko ku nan ta wòrdu persiguí. Tin koleganan a warda diesshete luna pa e resultado aki. E resultadonan aki por dura ménos si atrobe nos tin nos tur nos kosnan in place. Den otro noticia, aña escolar ta tras di lomba y e aña escolar nobo ta den cuminsa y pa varios mucha cu e mayornan ta haña bijstand, nan lo ricibi ayudo pa por cumpra uniform. Departamento di Asunto Social ta percura pa esaki, laga nos scucha e vocero Marceline Paskel. Nos Departamento di Asunto Social ta anuncia cu lo tin un ahustacion pa e payroll di augustus 2026. Esaki ta enserá pa mayornan ku tin menornan di edat òf hóben adultonan ku ta bai skol den dia. Dus laga mi bolbe konfirmá esaki nan ta pa hóbennan òf muchanan di tres aña te ku hóben adulto te ku bintikuater aña ku ta bai skol den dia ku ta risibí sosten di bijstand lo tin un ahustashon. Esaki ta pasobra nos di das no tin e prueba ainda ku e kliente ta atendiendo skol. Una bes nos di das risibí e komprobante ku e kliente ta bayendo skol dor di e deklarashon di skol, e ora ei e bijstand di e kliente lo ser ahustá den luna di sèptèmber 2026. Mester menshoná tambe ku una bes e wòrdu ahustá, den luna di sèptèmber e kliente lo risibí schooltoelage di luna, e lo risibí un ouderlijke bijdrage ku lo bai direktamente na e kuenta bankario di e skol. Tambe nan lo haya un suma pa lokual ta trata artíkulonan di skol, pero tambe lokual ta trata e back pay. Esaki ta e diferensia di e luna di ougùstùs pa asina kompenser e luna, no? Tambe mester menshoná ku e tur krèsh ku ta registrá bou di Fundashon pa Nos Muchanan i tur skol lo risibí for di das e formulario di deklarashon di skol. Dus nos ta pidi nos klientenan pa por fabor una bes ku skol habri bai direktamente kontra pa deklarashon aki di skol i entregá esaki na tempu. E dia pa por entregá skor e deklarashon di skol, sorry, ta dia 24, 25, 26 i 27 di ougùstùs. Nos ta pidi pa por fabor entregá esaki na tempu. Manera nos por a skucha, señora Paskel a menshoná ku tur skol den dia i krèshnan ku ta registrá bou di Fundashonnan pa Nos Muchanan, e mayornan por yena e ora un formulario pa nan yu por haña e supsidio di gobièrnu. E ta sigui elaborá un poko mas tokante e proseso. Tur skol den dia, esei ta hopi importante, skolnan den dia ta haña e formulario i krèshnan ku ta registrá bou di Fundashon pa Nos Muchanan. Esaki ta hopi bon tambe pa mayornan por subi e Fundashon pa Nos Muchanan su Facebook wak kua krèsh ta registrá bou di nan pa wak si esaki ta kai den nan. E mayor tambe tin e responsabilidat. E tin e responsabilidat di kontaktá skol ku su yu ta atendé ta atendé anto bra pidi pa e formulario aki di deklarashon i entreg'é na e lokalidat mas serka basá ariba e kliente su distrikto. Ta menshoná ku e aña aki nos no ta traha tampoko basá ariba e fam di e kliente, sino ku e kliente lo tin e kuatro dia aki pa por bin serka nos. Tene kuenta ku nos tambe tin un payroll pa asina por kumpli kuné i entregá e esaki korektamente. Departamento di Asunto Soshal komo miembro di Task Force di Reino di pa lokual ta trata derecho di mucha a partisipá den e konferensia di trabou 2026 na Sint Eustatius. E dia aki den e konferensia aki tabatin ekspertonan pero tambe partnersnan ku a reuni ku otro pa por kompartí konosimiento, pero tambe nan a bai mas gefocus riba e meta di kon pa trese e partisipashon mas di e hóbennan den e seis islanan den Reino. Pa ku esaki e meta prinsipal ta pa sigurá mucha i hóben ta wòrdu skuchá, pero ku nan ta partisipá aktivamente ariba desishonnan ku tin konsekuensia ariba nan bida diario pero tambe nan futuro. Pa ku esaki e seis islanan di Reino òf den Karibe di Reino a firma un akuerdo di un deklarashon di intenshon. E demas noticia mundo social na Aruba tin hopi reto y awendia tin hopi famia kibra y tin hopi personanan den situacion financiero dificil. Romely Flanegin, directora di Tienda di Educacion 161, ta papia tocante e preocupacionnan aki na Aruba. Ta hopi famianan kibra. Hopi hendenan den situashon finansiero difísil. Nos ta mira tambe famianan ku nan mes e mayornan ku nan mes ta tin famianan kompleho i ta mayor tambe ta enkontrando e mesun difikultat ku nan yunan. Pues bo mira ta un patron di situashonnan soshal ku nan barionan soshal tambe manera di pensa ku bo ta ripará ku patronchinan ta keda ripití. Anto esei ta hopi yamber. Y mientras tanto nos ta scuchando un tiki fallo técnico, nos ta trahando riba esaki. Pero nos lo continua si cu e noticia. Laga nos sigui cu e siguiente noticia y mientras tanto nos ta bay un break y ora nos bin back nos ta continua cu noticia internacional. Pa esun cu ta busca e miho den Botox y fillers, Amei Clinic Aruba. Kinan, ciencia y arte ta uni. Nos no ta djis aplica un tratamento, nos ta scucha, educa y crea un plan personal pa resultado natural. Cu Dòkter Theo Edwards, Cosmetics Arts, cu mas di un decada di experiencia internacional na servicio di bo confiansa. Bishita nos riba Instagram na Amei Clinic Aruba pa bo consulta awe mes. Uno, no? Y esnan cu scuchando nos via canal 90 y tambe riba livestream, nos ta hañando algun fayo tecnico, pero mientras tanto Desi ta trahando riba dje pa asina fixe, Desi ta hopi lihé, dus duna nos un minuut, nos lo fixe esaki. Mientras tanto recordando bo cu awe nochi ta bay tin e anochi caminda cu CMB ta bay ta presente pa e car show cu ta bay tin awe ayna na Garage Central. Dus wak pa bo tei, esaki ta cuminsa for di seis or te cu nuebe or di anochi. Anto bo por pre-apliká ya kaba CMB ta bai ta presente pa ku esaki. I New India Assurance ya kaba e siman aki en adelante nan a kuminsá ku for di ocho or di mainta te ku kuater or di atardi nan tin nan servisio non-stop. Dus si bo mester pa kualkier seguro di negoshi, seguro di outo, pa bo kompania ku awoki ku bo ke kuminsá kunele, New India Assurance tin esaki pa ofresé lo mihó den loke ta preisnan pa diferente seguro. Cuts and Curve, dia kuatro di òktober nan ta bai tin nan Walk and Run, registrashon ta habrí ainda, bo por subi ariba nan Facebook page i bo ta haña e link pa bo registrá pa e Walk and Run, nan tin diferente kilometrahe pa e meta aki, dus apliká. I Seitar tambe ora bo subi kaya percura bo keda den comunicacion cu Seitar cu ora mañana ta djabièrnè ta fry data dus bo ta haña e data dobel data dus bo por aplica mañan si bo cumpra pa esaki. Optica Moderna tin lo miho den e servicio lihé. Bo ta yega einan sea walk in, bo por hasi un sita, bo por test bo bista y nan ta traha bo bril akinan mes na Aruba. Subway ku shete sukursal rond di Aruba, ku ora pasa buska bo flatbread, bo pan, bo pizza, bo sopi, bo ta haña el'e einan na Subway ku e balans perfekto di proteina i berdura. Coffee Break ta keda na final di Kaya Grandi, nèt banda di botika. Bo ta mira Coffee Break einanan. Nan tin e koffie ku nan mes ta roaste akinan na Aruba. Nan ta trese e beansnan, e bonchinan di koffie for di ocho diferente pais. Nan ta tres'é na Aruba i akinan nan tin e mashinnan pa roast e beansnan aki. Dus bo ta haña bo koffie fresco, fresco geroast aki mes na Aruba. I klaro nan tin hapjes, nan tin diferente kos dushi pa saboka. Dus bo por pasa einan pa un breakfast, pa un lunch. I tur siman nan tin diferente specialnan tambe pa comparti cu bosonan. I tambe Amey Clinic. Si bo no sa kico ta Amey Clinic, Amey Clinic bo ta haña riba Instagram, bo ta busca Amey Clinic. Esey ta di Dòkter Edwards, caminda cu ta duna bo informacion pa loke ta trata Botox y fillers, entre otro. Pensan cu mester di esaki no solamente pa beyesa, pero tambe pa salud. Dòkter Edwards ta kere semper den educa. Tur hende, pa loke ku ta e produktonan aki promé ku bo kier hasi uso di nan, dus si bo kier un poko mas informashon, wòrdu mas eduká pa ku esaki, bo por pasa einan na Amey Clinic, hasi un sita via nan Instagram page i buska pa esaki sea pa bo salud òf pa bo beyesa. Dani informashon? Nos bai purba break un rato mas, sí. Mientras tanto ku Desi ta trahando duro duro ariba e pa por fix esaki pa nos, nos ta bai un break y ora nos bin back nos lo continua ku mas noticia. Keda ku nos. Pa esun ku ta buska e mihó den Botox i fillers, Amei Clinic Aruba. Kinan, siensia i arte ta uni. Nos no ta djis apliká un tratamentu, nos ta skucha, eduká i krea un plan personal pa resultado natural. Ku Dòkter Cleo Edwards, Cosmetics Arts, ku mas di un dékada di eksperensia internashonal, Na servicio di bo confiansa. Bishita nos riba Instagram na Amei Clinic Aruba pa bo consulta awe mes. Amei Clinic, aumenta bo beyesa, mantene bo autenticidad. Psst, corda tuma un pausa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Caya Grandi pa bo disfruta di un cappuccino cayente, un mocha cremoso, un macchiato of Purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishita Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan ta ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te nos selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens. Nan ekipo di eksperto ta percura pa bo. No keda cu un bista nubla, bishita Optica Moderna awe mes. Convinientemente situa den curason di playa. Optica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Set bo berdura menta trempan Bin bek anochi pa dal un pizza Promi mi bai dos cookie pa hiba Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Y nos ta back kinan cu 90 grado y awor si nos por scucha cu tur cos a zona full bon. Masha danki na Desi, paso semper e ta yuda nos cu loke ta fayo tecniconan. Pero asina mes, nos ta continua cu mas noticia y manera nos a menciona, nos tin un entrevista awe. Hunto cu nos den studio nos tin Elton Arends, kende ta bay ta papia tocante e Representante di OIG kende papia tokante su vision pa revitalisacion di centro di Oranjestad. Feliz merdia Elton, danki pa ta cu nos. Feliz merdia Jennery, con ta? Bon bon, conta mi, boso ya caba ta un periodo cu boso a cuminsa cu e proyecto aki? Si, pa duna un poco un poco di background pa tur hende comprende, mas o menos un aña pasa OIG, Oranjestad Investors Group, nos a reuni cu diferente ministernan, minister president, minister di asuntonan economico, nos a reuni cu minister di infrastructura, a cana door di Oranjestad, hopi añas caba, binti, binticinco aña caba tur hende ta papia over di derecho Oranjestad. Diferente gobierno a purba diferente cos caba y awor cu nos ta eigenlijk na un momento un tiki special mi tin cu bisa pasobra tin un grupo di inversionista para cla cu kier inverti, cu a inverti caba, bastante placa a wordo inverti caba den Oranjestad haciendo compra di edificionan cu ta bay wordo restaura pa pa tiendanan mas di 8000 meter cuadra mas o menos di propiedad comercial. Pisonan ariba di edificionan cu no ta wordo usa ta wordo transforma den apartamentonan pa biba, pa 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 Airbnb, ta papia di boutique hotels, ta papia di Ta papia di kasnan, komo ta bisa, apartamentonan pa studiante, ta papiando di kasnan pa pa fifty, sinkuenta plus, sesenta plus. Ke men un mix, un mix pa trese bida bèk den Kaya Grandi. E propósito ta pa Kaya Grandi biba bèk. Awor tur hende sa ku Kaya Grandi ta mas òf ménos morto i e propósito di tur e invershonnan aki ta pa trese bida den Kaya Grandi bèk. Kiko ta e reto mas grandi? Awe, e retonan di mas grandi ku nos ta enkontrá awor aki ta ku hopi kos ta keda pegá. Hopi kos ta keda pegá apesar di ku nos ta tin un vishon ku nos a presentá na gobièrnu i despues ku invershon invershonnan a wòrdu hasí tòg bo ta ripará ku departamentonan di gobièrnu ROP un ROPV ku ku mester wòrdu kambiá pa sierto kosnan por wòrdu hasí. Un precario, un papel pa un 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 hende ke inverti den un den un un cafeetje ku ke pone un stoel pafó ku no ta keda kla. E retonan ta pa esunnan ku ta hasi invershon un tiki fastioso. Mi nos tur ta komprondé ku ku un departamento di gobièrnu por ta hopi druk, pero un hende ke Ku a hasi un esfuerso pa bini den playa, kòrda bon, bo por bai nòrt tambe, na nòrt outomátikamente bo ta habri un lugá, bo ta kuminsá gana plaka pa mañan mes. E hende ta hasi tòg un esfuerso pa pa bin Oranjestad, pa yuda Oranjestad i tòg e kosnan no ta kana manera nan mester kana pa pa e pa e lugá por progresá, sèg mar. I esaki por desanimá nan tambe, klaro. Esaki ta esaki ta e kaso tambe, no? Mi tin un invershonista lokal ku ta finansiando lokalmente. Ku ya kaba a yama mi bisa mi boso a Elton e kos no ta tarda asina hopi, mi ta tin un otro invershon ku mi ta bai hasi otro kaminda, mi ta bai hasi esei pasobra mi no por keda warda pa Oranjestad disidí ki ora nan ta ki ora nan ta bai yuda pa nos pa nos drecha Oranjestad. I ta yamer pasobra eigenlik Oranjestad mester di tur ayudo ku e por haña i ora un invershonista asina kada bai ta pèrdè Oranjestad ta pèrdè. Klaro esaki ta importante eigenlik pa nos. Sí, sí. Awor kiko eigenlik ta boso posishon? Kiko boso kier? No, wak, nos, no, nos tin un vishon, gobièrnu tambe ta pará mesun kaminda ku nos na, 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 i mi, i mi ta sigur ku nan kier yuda. Nos tur sa ku e gobièrnu aki ta hopi pro Oranjestad i, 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 i downtown area di Oranjestad. A papia ku tur di nan, nos ta komprondé ku tin ora kos por tarda. E problema ta ku tempu no ta yuda nos, no? Si bo hasi un invershon kaba, I kon nan no ta move, di repente bo ta keda pegá i ora bo keda pegá e ta kosta, e ta kosta i esaki ta e problema ku nos nos ta enkontrando awo, ku hendenan ta para kla pa invertí i kosnan ta pega. Ya, loke nos ker hasi ta un apelashon na gobièrnu pa wak kon nos por sinta na mesa i yega na un solushon pa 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 Kaya Grandi, pa Oranjestad. Sigur ku si. Dus e ora e mensahe final ku bo ke trese ta ku esaki no ta djis un. un proyecto of un solo inversionista, pero cu ta tocante e futuro di Oranjestad. Sí, e mensahe final ta, nos ta para cla, inversionnan a wordo haci, tur hende tin e vision, tur hende ta alinea, tur hende sa unda nos ke bay cu Caya Grandi, awor ta e momento djis pa pa accion, ban traha, ban sigui padilanti, Caya Grandi mester di dje, Oranjestad mester di dje. Sigur cu si, no pasa di planificacion e ora pa accion. Pa accion, corecto. Sra. Mes danki Anton pa bo comparti cu nos esakinan. Laga nos continua cu nos noticianan internacional. Y cuminsando cu un update di situacion den Medio Oriente, rebeldenan di Houthi respalda pa Iran a bisa cu nan a ataca un tankero di petroleo Saudita den Lama Cora y e ultimo Eskalashon di e tenshonnan regional. E Houthi-nan a dirigí nan mes repetidamente riba barkonan di Saudo Arabia den e último simannan, miéntras ku Saudi Arabia a respondé ku atakenan aéreo. E atake reportá a yuda pusha preis di zeta bira mas halto i ta destaká e situashon di siguridat frágil apesar di esfuersonan diplomátiko kontinuo den e region. Laga nos mira e imágennan. Yemen's Ansarullah Houthis say they attacked a Saudi oil tanker off the coast of Yanbu on the Red Sea. Now, the group also claimed an attack on Najran Airport in southwestern Saudi Arabia on Tuesday. And they said this was in response to Saudi drones flying over Yemen. Saudi Arabia hasn't yet confirmed that claim. But the Houthis are also escalating their actions in the Red Sea. On the 20th of July, they announced a naval blockade on Saudi shipping, calling it an eye for an eye response to a continued Saudi siege and an attack on Sana'a airport. Now, the Houthis control much of the Red Sea coastline. You can see it just shaded over here. That's overlooking the Bab el Mandeb. Now, this is a strait that also connects the Gulf of Aden with the Red Sea, and that's on the shores of Yemen, Djibouti, and also Eritrea. And at its narrowest point, this strait is only 29 kilometers wide. But with renewed threats, they may need to reshuffle the routes, usually bound to Asia via the Bab el Mandeb. Now, that's either using the bypass to bypass route, and this would be via the east west pipeline going across Saudi Arabia to the Sumed pipeline up into Europe. It could additionally use the Suez Canal. Now, it would have to rely going up through there on the Suez Max, and that's a medium sized tanker. Now, these hold roughly half of the 2 million barrels of oil a Saudi tanker would usually carry. Now, this, we'll have a little look at the journey. In order to get to Asia, it would have to travel up through the Suez Canal, across the Mediterranean Sea, all the way around the African continent until it finally goes en route to Asia. Now, Saudi oil makes up around 66% of cargo moving through the Bab el Mandeb. And with the Red Sea, it's also around 10 to 12% of global trade. Now, any disruption risks adding fresh pressure to global energy supplies. Y demas noticia, Modelonan di AI avansa a usa identidad falso durante pruebanan di seguridad. E Instituto di Seguridad di AI di Reino Uni ta bisa cu modelonan di AI avansa di Anthropic y OpenAI a desplega comportacion engañoso durante testnan di siguridad cibernetico incluyendo creacion di identidad falso online. Den e caso mas serio, Mythos 5 di Anthropic a purba di inserta codigo malicioso den un proyecto di software di codigo habri y a usa cuentanan falso pa convence desaroyadornan pa acepta esaki. E testnan no a causa daño den e mundo real, pero atrobe ta destaca e capacidad creciente y tambe riesgonan di e sistema avansá di inteligensia artifisial. So this time around, the red flags that we're hearing about are being raised from Britain's AI Security Institute. A new report from that group says AI agents from OpenAI and Anthropic acted with new levels of what they describe as autonomy and deception. This was in a test environment. It was a controlled cybersecurity evaluation, so not a real world attack. But to give you some details, the group took off the guardrails in all this. I'm told by cybersecurity experts this is something that hackers actually do in the wild. So, as part of this testing, they ran 122 examples. They found 19 of those had unauthorized and deceptive behavior. In one example, they talk about an agent created fake online accounts to actually trick real world software developers. In another, they talk about phishing attacks. They also mention implanting malicious code. The good news, Kelly, there was no real world harm, but these findings are significant. They show some of the extremes that AI agents will go to when given a task. It also raises some questions about how to harness those capabilities safely, as a lot of corporate America right now is figuring out how to adopt all of these tools. The AI labs responding, saying no harm was done. They quote, Independent testing plays an important role, they say, in figuring out risk, but they also point out the fact that they did lower the safeguards in this to measure the underlying capability. They argue this is not how models ordinarily behave in publicly available deployments. It does follow a string of other high profile cybersecurity issues in AI. Hugging Face and that hack with OpenAI kicked off all of this. Anthropic also later disclosed its own breaches. I awe den nos seccion internacional nos ta bay trece varios noticianan positivo. Mientras tanto, laga nos papia tocante e calor extremo, e secura y candela di mondi cu ta sigui den diferente parti di mundo y algun hende ta juist contento cu e clima, entre otro na Indonesia. Asina mes productonan di salo di Indonesia ta celebrando e temporada di secura. Des un banda algun ta bisa cu e ta malo, otro banda ta bisa cu nan ta celebra esaki. Wel, productonan di salo den e provincia di Java Occidental na Indonesia ta cosecha e beneficio di un di un secura cu ta impulsa pa El Niño, mientras cu cunukero di cultivo ta prepara pa un reto prolonga dor di e calor ardiente. For us, El Nino is a blessing and a grace. Anugerah bagi kami El Nino It is something we should be grateful for. Eh, sesuatu yang harus disyukurin. The drier, hotter conditions caused by the El Nino phenomenon usually mean bad news for farming, but not for salt farmers in Indonesia's West Java province, who wish it would return every year. As most of Indonesia's salt production is still done traditionally, farmers heavily rely on heat to evaporate seawater in shallow coastal ponds. They then scrape the crystallized salt from the pond floors and collect it in piles. Even brief rainfall can interrupt the process, which is why the El Nino driven dry season has been highly beneficial for salt farming. An official at the Cirebon Regency Food Security and Fisheries Agency said salt production had surged compared with the same period last year. Di bulan sama tahun lalu yang 2000 In the same month last year, it was slightly lower at 30 to 25 metric tons. Ya eh, 30 atau 25 tonan. Yes, it is already hitting 600 tons. So the drought is likely to continue in August to October. But hopefully it will prolong to September to November. And then the possibility of a more abundant harvest will be higher. Kita akan berlimpah mungkin hasilnya, Pak. During the El Nino period in 2023, national salt production reached 2.5 million tons, a far cry from last year's output of 1 million tons, which was hit by a shorter than usual dry season and wetter La Nina conditions. The Indonesian Weather Agency has warned that the El Nino will persist into early 2027. The news comes to the detriment of the country's crop farmers, who have been advised to adjust their planting schedules and farming activities. But despite having to endure El Nino's baking heat in the fields, salt farmer Darminto looks forward to the chance of making a better living. Pengennya mah panjang. My hope is that the drought will last longer so that I can get more money, store enough salt, and meet my daily needs. If the salt season is short, what else can I do? I'm just a laborer. Orang sayanya kan kuli, Pak. I demas notisia, Famia di kunukeronan kolombiano ta mantené herensia bibo pa medio di flor. Un famia di kunukeronan na Santa Elena, Colombia, ta preparando eksposishonnan di sijeta floral pa e Parada di Sijeteros di Medellín. E artesano Diana Gomez ta bisa ku su famia a tuma parti pa mas ku 30 aña, mustrando tradishonnan di famia, variedat di flor i artesania lokal. Laga nos mira e imágennan. Mi esposo por ehemplo My husband for example has been a silletero since he was a child, let's say because he used to go down to the parade with his grandparents, then with his parents, and later he inherited his mother's contract. He has now been a silletero for more than 30 years. And the children, for example, our children grew up in this culture, in this tradition, and since they were very little, they have taken part in everything related to silletas. In our family, it is something very beautiful because both of us have been farmers all our lives. We like gardening, planting, everything the land produces. And for everyone in the village, in the district to know about it, it is because it is something very beautiful that should continue being shared with the world and with everyone. Because what flowers give us, what the land gives us, is very important for anyone's life. It is a very beautiful tradition that should not be allowed to disappear. Que no se debería dejar perder. Ah, hopi bunita, sigur algo cu nos tur lo kier experiencia. Y den otro noticia, tambe positivo, artista ta transforma suela di Nigeria den verf sostenibel. E artista nigeriano Emmanuel Olatunde ta crea potretnan usando verf traha di klei natural, un tecnica cu e mes a desaroya a traves di su experiencia den ciencia na Lagos. Esaki ta realmente algo pa wak, dus sintonisa riba YouTube pa wak e siguiente reportahe of riba Facebook di Canal 90 pa bo por mira nos reportahenan cu nos ta pasando na e momentonan aki pa mustra boso. Laga nos pasa p'esun di Nigeria. Nigerian artist Emmanuel Olatunde is transforming the way portraits are painted. Using his background in science, he's developed a technique that turns natural clay into a full spectrum of paint colours. And now he has plenty of raw material sourced from beneath his feet in Lagos. I found out that oxidation changes the color of clay more than just um, the natural way the color changes from the soil. So I went to look for oxide, which is one of the things that ceramists they used to also change the color of their own clay. So that's where I got different colors and binder. I tried it and it worked. The result is richly textured clay paint portraits. His innovation came from an early dilemma, choosing between his love for clay and his desire to paint. Instead, Olatunde found a way to merge these passions. His technique places him among a growing number of African artists embracing sustainable, eco friendly materials. These efforts both reduce environmental impact and push creative boundaries. Clay itself has its own method, you know. The clay, when it dries, it just turn out to be what it wants to be. So I like the fact that I don't have um, I don't have all the answers that this is how I want it to turn out, except what I do with my brush. However, his innovation has not come without challenges. Olatunde says gaining acceptance in the art market for his unconventional medium remains an obstacle. But he's confident collectors and curators will soon recognise its potential. Esey tabata tur pa noticianan internacional. Shornan esey nos kier a comparti cu boso awe. Nos ta recordando bo cu awe nochi tin e Car Night na Garage Central. No lubida, CMB ta bay ta presente. Corda tambe cu New India Assurance tin seguro pa cas, pa auto y compania. Y tambe Cuts and Curve habri for di cinco di mainta te cu dies or di anochi. Esaki tabata danki pa sintonisa 90 Grado bo kompas den noticia, aunke awe ta un dia un poco diferente, un poco struf pa nos, un poco challenging sigur. Pero manera semper ta mas cu un placer pa nos pa trece lo miho den noticia pa boso. Nos ta bai tuma un break shownan, y no ke men cu un break comercial, sino nos ta bai tuma un break Um, e producer Karina Wever bisa mi ku e mester bai un vakantie. E mas ku claro, e mag di bai. Se bai tuma un break mientras tanto, un vakantie chiquito, 90 grado, ta bai disfruta di djele y nos lo tei back. Ki dia nos ta back? Diesnuebe, dies, dieshete? Dieshete di augustus? Gaña. Dieshete ta djaluna. Laga nos mira ki dia djaluna ta kai. Dieshete. Diesocho, sabi, kiko dia diesocho ta? No, dieshete ta djaluna. Lami mira, lami mira un rato. Dieshete, korekto. Karina, bo ta tin rason. Dieshete di augustus nos ta bek ku ta kai riba un djaluna pa asina nos kontinuá ku mas notisia aserka boso. Dus, mientras tanto, wara nos. Bo por keda si follow nos ariba Facebook, ariba Instagram y nan nos ta keda comparti tambe lo ultimo den noticianan ariba nos storynan, ariba nos wall. Pero nos lo ta e back sigur dia diesshete back riba nos livestream di YouTube page y di Facebook y naturalmente riba Canal 90. Pa nos ta mas ku un placer deseando bo tambe un dushi weekend, aunke ainda ta djaweps, falta djabièrnè ainda. Pero nos ta sinti manera ku ta djabièrnè a kaba, korekto. Pero nos lo ta e bek e ora dia diesshete di augustus, diesdos or di merdia en punto. Masha masha danki pa semper ta fielmente ku nos i tambe na nos sponsornan. Nos ta mira boso bek pronto. Ku Desi trae control i producer Karina Wever, ami ta Jenny Ray Dirks. Ayo. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Ling and Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djasabra ocho di augustus di dies ora mainta te ku tres ora di atardi ku hopi aktividat manera karusel, dino jump, Disney characters, water slide, weganan i hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling and Sons i ta kompletamente gratis. Djasabra ocho di augustus bin disfruta ku henter famia di Ling and Sons su Kids Fest 2026. Esaki ta Jenny Rey. Komo un kliente di New India Assurance e semper ta sigurá i protehá riba kaminda. Jenny Rey, promé ku bo subi outo, kòrda algun tips pa ta safe riba kaminda. Ok, bisa mi lihé si bo sa mi tin ku bai studio. Tip number un, semper bisti bo faha di seguridat. Klik! Safety first, danki! Tip number dos, Zorg pa tur bo dokumentonan ta na òrdu. Ok, seguro, rijbewijs i keuringskaart. Djis no wak mi potret. Tip number tres, Save e number di Road Service di New India den bo telefon, 568 6464. Claro, ke kamindanan aki bo nunka no sa. Tip number cuatro, No text i drive! Sigur ku si, e mensahe por warda. Ya, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Seitan, yeah, yeah. Ay ta no traise ta bon bon fuerte. Pa sigui innova. Bando Aruba pa dilanti. Pa sigui conecta. Ay cu Seitan. Tur hende. Yeah, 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 yeah. Construyendo na Aruba su futuro ta Seitan innovando. Yeah, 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 yeah. Aruba pa dilanti. Seitan conectando. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno. Trainernan profesional y lesnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga y si bo meta ta pa baha peso, forma masa muscular of simplemente bira mas activo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Cu diferente localidadnan conveniente y horarionan flexibel, semper tin un opcion cu ta cuadra cu bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves.com pa mas informacion y oferta di membresia. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.